kita hendak bolak-balik. Karena orang yang tidak berterima kasih dan tidak memuji kepada manusia yang berbuat baik kepadanya, maka sebenarnya orang itu tidak bersyukur kepada Allah. Maka orang yang tidak mensyukuri manusia berarti tidak mensyukuri Allah. Inilah hitungan yang terbanyak daripada semua manusia yang kada dihitung banyaknya ini menurut Al-Quran. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Hambaku yang pandai berterima kasih sangat sedikit. Kita ambil yang perlunya aja. Kalau kita bisi guru, bagaimana terima kasih kita kepada guru? Sebab guru melajari kita. Maka sedikit murid yang berterima kasih kepada gurunya. Wa qalilun min ibadiyas syakur. Sedikit murid yang terima kasih kepada gurunya. Maka apabila kada terima kasih lawan guru, sama dengan kada terima kasih kepada Allah. Fa inna man la yashkurun nas la yashkurullah. Nomor 2, contohnya aja. Bini nang kada terima kasih lawan laki, padahal laki ini melajari tauhidnya, fikihnya, tasawufnya, wiritannya, dilajari si bini dan diberi nafkah lagi oleh si laki. Nah, sedikit bini-bini nang pandai berterima kasih lawan lakinya itu sedikit. Yang memadahkan sedikit ini Allah. Nah, kemudian si anak pulang. Berapa abah, berapa umat berbuat baik lawan ibunya. Maka si anak yang terima kasih lawan ibu bapaknya sangat sedikit. Ujar Tuhan. Jadi kalau murid kada terima kasih lawan guru, berarti kada terima kasih dengan Allah. Demikian juga bini kada terima kasih lawan laki. Demikian anak kada terima kasih lawan abahnya umanya. Maka orang ini disebut kafir nikmat. Kafir nikmat. Apabila kafir nikmat, maka nikmat itu dicabut. Jadi hubungan ruhnya si murid tadi dengan gurunya diputus. Oleh sebab itu madat yang datang dari Allah kepada Rasulullah, kemudian dari Rasulullah kepada guru, itu putus, kada sampai lagi kepada si murid. Kalau murid yang berterima kasih kepada gurunya, begitu madat turun dari Allah kepada Rasulullah, Rasulullah menurunkan kepada gurunya, maka si murid ini menerima madat itu. Madat itu berupa dunia dan berupa akhirat. Jadi nikmat yang dari Allah, baik dunia maupun akhirat, yang datang ke Rasulullah, kemudian datang kepada guru. Nah, ini datang pulang kepada murid. Murid yang mana? Murid yang syukur kepada guru. Kalau kada syukur kepada guru, putus. Itulah keadaan murid-murid yang ilmunya kada bertambah, ibadahnya kada bertambah, bahkan menurun, dan rezekinya pun sasar batuha, sasar berkurang. Murid-muridnya pun sasar balawas berkurang. Karena inya kada menyukuri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum
Inna adzabi lasyadid. Kemudian demikian juga pulang si bini dengan laki, anak dengan kuita. Apa-apa yang datang dari Allah kepada Rasulullah kepada si laki, kita ambil contoh sebutin aja, rizki. Si bini apabila kada terima kasih lawan lakinya, lalu kada bakti lawan lakinya, menurut hukum fikih, maka namanya bini itu nusus, bersifat kada taat lawan laki. Maka hukum agama putus nafkah, kada wajib nafkah. Lalu si laki kada memberi duit lagi. Dan sambungannya pulang kada ada lagi kata-kata yang nyaman. Nasihatnya itu keras. Jadi muha laki sudah merangon, muntung laki bemamai, duit kada dibari, guring kada dikawali. Limbah itu hanya ditempeleng. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Itu akibat bini nang kada taat, nang kada syukur. Padahal laki ini pertama menjujur, nang kedua melajari. Melajari bini ini kewajiban laki. Laki wajib mendidik bininya. Pertama sifat 20 nang ahlus sunnah wal jamaah. Nomor 2 fikih ahlus sunnah wal jamaah. Nomor 3 tasawuf ahlus sunnah wal jamaah. Mengetahui ahlus sunnah wal jamaah hanya dengan 2 tandanya. Ini di dalam kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatul Awam. Coba kena kalau ada yang bisi kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatul Awam. Tanda-tandanya Ahlus Sunnah wal Jamaah cuma 2. Sebelumnya itu kita membicarakan sedikit dulu. Bermula umat Nabi Muhammad SAW ini akan pecah menjadi 73 golongan. Tauhid 73 golongan, fikih 73 golongan, tasawuf 73 golongan. Tiap-tiap golongan pasti ada pemimpinnya dan ada pengikutnya. 72 ini pasti timbul. Tambah 1 lagi berjumlah 73. Maka yang 72 ini masuk neraka berapa? Nang masuk surga 1 yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akan tetapi nang 72 ini masing-masing mengaku unda bubuhan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu bingung karena masing-masing mengaku Ahlus Sunnah, lalu disebutkan tandanya. Nah, di dalam kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatul Awam, tandanya 2. Orang yang 72 golongan nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang bakal masuk neraka. Pertama daripada 2 tandanya nang 72 nang bakal masuk neraka. Yu'adunal ulama. Mereka itu memusuhi ulama tauhid dan ulama tasawuf.
kada mau memakai pendapat ulama tauhid, kada mau memakai pendapat ulama tasawuf. Inya memakai pendapat sendiri. Kita ahli sunnah wal jamaah menghormati perkataan ulama, ijma' ulama. Jadi setiap golongan yang memusuhi ulama tasawuf dan ulama tauhid itu sudah satu tanda bagi 72 golongan. Yang kedua, wa yaghdunal fuqaha. Mereka itu memarahi, menyariki lawan ulama fikih. Jadi kalau sudah ulama tauhid, ulama tasawuf, ulama fikih itu dimusuhinya, disarikinya, ya satu golongan 72 nang cagar masuk api neraka. Kalau mereka itu mencintai ulama tasawuf dan mencintai ulama tauhid dan tidak memarahi, tidak menyariki lawan ulama fikih, itulah ahlu sunnah wal jamaah. Jadi sudah jelas. Nang penting kita dan orang di rumah kita ini apa termasuk nang ahli sunnah wal jamaah ataukah termasuk orang nang bisi sifat dua macam ini sudah keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Itu nang penting biar diperiksa diri kita serumahan itu. Cobalah diulangi nama kitabnya Mujazul Kalam, Syarah Aqidatul Awam. Wa hum firqatun yu'aduna al-ulama wa yabghaduna al-fuqaha. Wa idza lam yaqdiha, apabila kita menuntut sesuatu hajat kepada seseorang lalu orang itu kadang mengabulkan hajat kita, macam apa sikap kita, macam apa, fala tattakhidhu aduwan, maka haram apabila ikam membikin orang itu musuh. Jangan dijadikan mereka orang itu musuh. Kalau biasanya apabila orang itu mengabulkan hajat jadi kawan lawan kita. Apabila orang pada mengabulkan musuh lawan kita, itu biasa. Ada di sini perintah di dalam wasiat ini, orang yang kadang mengabulkan hajat kita itu jangan dimusuhi. Nah itu. Patushkimahu, apabila ikam memusuhi, tandanya engkau sumpahi akan dia. Ya, macam apa tu menyumpahi itu? Wa taqtabahu, engkau menguat akan dia. Wa tu'atibahu, engkau hina akan dia. Bejar. Bilang kada ada sifat kemanusiaan lalu. Hilang kesosialannya. Apik benar jarak 12 pelit benar dasar kada tahu diurang. Nah ini nang bahayanya, padahal nang salah itu siapa? Kenapa garang kita jadi hendak menuntut hajat lawan orang nang baluan diperiksa? Nang salah itu kita, aturannya kita periksa dulu. Aku hendak
bahajat kepada seseorang, periksa orangnya dulu. Lamun kira-kira cagar buliknya tangan 10 jua kada usaha. Lamun kira-kira cagar misalnya hendak berutang misalnya 100.000 hendak berutang, kira-kira banglah sekali mbah datang ulun nak berutang lampir 100.000, itu kan aku memberi jaron ikam 500.000, nah datangi supaya jangan sampai karena kita itu tamusuh. Pak urutan aja tapi lah jangan sembarang kiau. Kira-kira kita mengiau nih kalau ada data. Matinya takuni dulu. Haur kapian ada. Sehat aja kah? Sehat. Umpama ulun bekiau pian kawalah datang. Bagus senang mana? Nah kiau aja pak urutan datang. Lamun minto kiau pak urutan datang. Telepon. Rod. Datangi undana. Ujar pak urutan anu ada juga orang urut di rumah nah. Kada bisa nyawa. Ngot motor datang ke hadapannya. Ini motor sudah ada. Yuk. Mun nyawa kau datang awas kena. Nah, yuk. Pulang. Kada boleh itu kada boleh. Lamun ujar kau urutan maaf, aku kada kawa sudah. Nah itu misal nang terjadi lagi lawan paguruan minto hendak beelang lawan guru datang mengetok tok ujar orang menjaga rumah guru kada kawas sidin hawa ya kalau unda pancing tahu kan unda datang di langit yang ketujuh banyak ongkos kemari kenapa aja banyak tolak guru napa itu guru napa itu maka bunyi kasih sayang kenapa dia datang kadang-kadang menghadapi unda madai unda pang susah ya kalau unda orang sungguh dibukainya jadi ngarannya guru itu kan di dunia menjadinya dimusuhi maka di sini nada ngarakan apabila ada hajat kepada orang kepada mengabulkan jangan diulang musuh jangan disumpah pisuh, jangan disambati, jangan diaipakan, dicela maki. Jadi misalnya tadi beutang, lawan beelang, jangan berpaksaan, jangan. Orang kata kawas susah. Wakul dan hendaklah ikam berkata lam yuqaddirillahu dzalika nang jadinya kada mengabulkan memang kada ada takdir dari Allah kada ada takdir dari Allah ya kehendak mau utang kada ada takdir dari Allah inya mau utangnya maka itu jadi buka kepada takdir Allah tapi kita rajin kada ingat man takdir lalu kita bamamai. Nah ini buktinya orang nang apabila sudah kada ingat di Allah tuh macam-macam lalu hendak belang pada gurunya kada bukai rumah dasar takdir kada tak dapat boleh kah kada nambah mamai lalu hendak berurut jar paurutan kada kawa memang takdir kada ada ini supaya jangan sampai kita memusuhi jangan sampai kita menyumpah jangan sampai kita mengupat jangan sampai kita mencaci maki kembalilah lam yuqaddirillahu dzalika memang kada ada takdir kalau perlu ulun tambah sebutin lagi umpama berdatang 100
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar yang dikasih sajana? Asa kada kawalangi mah nahan-nahan. Lamun bapandar lawas kena ngali aku hendak sikap aja langsung kepada intinya aja. Aku hendak kawin lawan anak ikan. Jadi ujar yang menerima rumah, maaf aja nah, anakku sudah ada yang mengikuti. Sombongnya pantang-pantang unda orang susah. Lalu ya diterima. Dasar mengharapkan duit juga nih. Nah, itu kalau bisa ditambah lagi. Kalau bisa ditambah lagi. Pantang-pantang undar tangan 10. Lalu kalau dibari ijazah musofah, ya kan yang banyak amplopnya dibuka isinya lawak-lawak. Nah, itu misalnya terakhir. Jangan dijadikan musuh. Memang takdir kadada. Habis pembicaraan berubah pola. Wa idza ra'aita insanan fi ma'siyatin aw fi ghaflatin aw majlisi su'in aw fi musibatin aw fi baliyatin aw fi dini aw badanihi aw dunyahu. Lalu tandai mulai fi maksiatin sampai su'in, tandai di situ dikurung. Fi maksiatin sampai kepada su'in kurung, itu satu perkara, itu satu macam. Kemudian mulai au fi musibatin sampai au dunyahu dikurung ulang, jadi dua ngarannya. Jadi nang tadi satu ini dua. Lalu maknanya apabila engkau melihat orang di dalam maksiat atau di dalam lupa kepada Allah atau berada di majelis maksiat. Nah, itu semacam itulah nomor satu. Nomor dua, engkau melihat seseorang mendapat musibah atau mendapat bala, baik musibah dan balanya itu di agamanya. Misalnya ada kekurangan bidang agama, atau musibahnya dan balanya badannya, misalnya garing, atau kecelakaan, atau musibah dan bala pada urusan keduniaannya, misalnya rugi. Nah, ini nomor dua nih. Lalu kembali kepada nomor satu tadi, fala tunkir alaihi. Ini kembali kepada nomor satu. Jadi fala tunkir alaihi dikurung, limbah dikurung, andaki di atasnya nomor satu. Jadi kembali kepada nomor satu juga. Jadi menghadapi orang yang sedang maksiat dan orang yang sedang lupa dan orang yang sedang di majelis maksiat, fala tunkir alaihi, janganlah engkau langsung ma'iktiraf kepada orang itu. Jangan. Nah, kemudian kembali kepada nomor dua, kita melihat orang dapat musibah atau bala, baik dunia, agama, dan badan. Nah, ini nomor duanya, wala tusyrik bihi. Ini kembali kepada nomor dua tadi. Janganlah engkau bergembira hati dengan orang yang mendapat musibah dan bala. Biasanya apabila kita melihat orang dapat bala musibah, hati kita gembira, menunjukkan bahwa kita memusuhi lawan orang kita.
Kalau kita mengasihi lawan orang itu, niscaya kita ikut jua balasungkawa. Itu tanda kasih. Tapi kalau orang dapat musibah, kita melihat atau mendengar kabar, lalu kita senang hati, apalagi menanawakan, wow, kada boleh, itu haram hukumnya. Apalagi disumpahi, orang berdagang rugi, dasar nyawa juga bahlul. Orang sudah tabarusuk, batisnya patah, iya nyawa juga ada hati-hati. Atau mendengar ada ulama garing presiden, alhamdulillah, syukuran presiden garing. Tandanya kada katujuan ulama itu, apabila ulama itu sakit maka inya senang, apabila ulama itu sigar maka inya sakit hati. Nya sifat orang pahirian gitu. Tatkala nang dihirinya dapat musibah, disitulah inya. Tatkala nang dihirinya dapat musibah, baampe. Tatkala nang dihirinya itu meningkat, maju dunia dan akhiratnya, maka inya baik mendapatnya aja sudah. Maka itu. Nah, kembali pula. Kembali kepada yang kada duanya, bukan satu aja. Pertama, orang nang mengerja maksiat nang kita lihat tadi, atau orang nang lupa lawan Tuhan, atau orang nang ada di majelis nang jahat, atau orang dapat musibah. Li'annaka la tadri madza yakun aqibatu amri wa madza yuhkum lahu bihi. Karena engkau tidak tahu apa kesudahan hidupnya itu, dan apa Tuhan menutup umurnya. Jadi kalau orang tak maksiat, jangan kita selalu mengiktiraf, sebab kita kada tahu pahabisan umurnya, kada tahu. Dan kita kada tahu, boleh jadinya bisa berubah, nang maksiatnya berubah kepada ibadah, dan akibatnya kayaknya mati beriman kita kada tahu. Sama aja orang nang lupa tadi kak, orang nang di majelis nang maksiat kita melihat, jangan kita langsung hati kita itu mengiktiraf. Sebab ini inya belum tahu lagi, kita belum tahu keadaan perubahan inya, dan kada tahu pahabisan umurnya. Ia nang jargur seman, jangan menggaguhi hal ehwal urang. Nah itu, jangan menggaguhi si gajah lawan dugul nang di atas balakang onta. Ingatkah nang pembacaan kemarin tak? Gajah menagur, jar kada bagus lalu, kenapa juga butuh diandak di atas belakang? Ujar si gajah. Jadi ujar si onta, nyawa menagur butuh di atas belakang, nyawa tukang butuh di montong panjang lagi pada gitu tidak. Artinya lamun biasanya kalau orang biasanya menyambat orang itu menunjukkan inya tuh banyak juga bisi sangu nang mesti disambati. Aib orang sabuting di awaknya mesti labih pada sabuting. Ya kanya kada labihnya kada menyambati lah. Dimapun dah memahami. Nah, kalau orang tak banyak sangu bepander, mestinya lawas duduk bepander. Lamun ia sedikit aja sangu, nya bulet.
anu aja udah habis bahan. Masuk tadi akal tak kira-kira. Nah, tuh bebinian nang di dapur tuh, nah bebini ulun juan. Apabila melihat di TV tak ada orang misalnya begal macam-macam, jangan dasar neraka juan itu aja. Jangan. Kita kada tahu perubahan bisa aja ini nang rata nang begal itu nang ada duduk di sajadah aja, limbahnya duduk di sajadah, la ilaha illallah mati, siapa tahu. Oh sudah peluit berbunyi aja, sudah babak kedua habis waktu. Ini baluman hanya putaran nang hanya nang anu janang delapan besar aja, 4 besar aja balum, apalagi pinah, ya kan? Apalagi akhir daripada babak kedua nang di waktu pinah. Ya kalau nang akhir babak pinah tak sudah bisa aja tetap dua-dua tambah waktu pulang. Nang sudah tambah waktu tak bisa aja pulang sama pulang, terpaksa adu penalti. Ya kalau nang adu penalti bisa aja pulang, barataan teimbai mati, lalu siapa yang menang? Kesebelasan sini mati, ini mati, siapa yang menang? Nang hidup, jawabannya nang menang nang hidup. Jadi ujar arwah bapakku, ingatakanlah, jangan bergembira kecuali sudah dalam surga. Itu arwah abah memadahi. Jangan bergembira kecuali sudah dalam surga. Sebab sebelum masuk surga senantiasa di dalam ujian. Hendak mati diuji, dalam kubur diuji, ke padang mahsyar diuji, di padang mahsyar diuji, batiti siratal mustaqim diuji. Hendak masuk surga diuji pulang. Hadang dulu ya mereka inanak madhulu ini. Kenapa karena kita hendak dulu masuk surga? Ulun mati syahid. Nyawa tahu orang mati syahid masuk surga tuh di mana? Tahunya di mana? Nang jadi tahu orang mati syahid masuk surga di mana tahu? Lawan ulama. Jangan hendak berdahulu pada perburuan. Mundur. Masih diuji lagi. Datang pulang begasak hendak masuk surga. Kenapa aja melepat tidak nak berdahulu dan ulun ini orang nang sugih pemurah sakampungan, ulun nang mautanginya, mautangi merasa pemurah. Jadi jari mereka nyawa mautangnya itu berapa? Saban hitungannya 1 juta, bayarnya apa? Labih. Ujar mereka hendak masuk surga, gawian nyawa ini, rentan riba ini, bunga ini, muhak bebenaran. Kada salah pendon, ulun bujur aja, sugih pemurah, ulun mulai modal tak sudah halal, berusaha halal, menggunakan tepat, menyimpan tepat. Jadi menyimpan tepat, mengeluarkan tepat. Jar malaikat bujur aja, karena sudah lelang sugih pemurah, hendak masuk surga bujur. Nyawa tahu halal modalnya, halal berusahanya, tepat mengeluarkannya, tepat meninggalnya. Di mana kepala? Ilawan ulama. Jangan nak berdahulu pada perguruan. Mundur. Datang pulang langit ini hagak, tak peduli.
Gimana kata apa? Woi, ini pegawai negeri nang adil. Mulai sekolah SD sampai SMA, SMP, S Katam, S Grade, S Putar, naikkan turun kali lagi apa kak? Anu apakah fakultas Tagopiru, fakultas Tagopiru, limbah itu kuliah sampai jurusan ekonomis, politis. Kenapa kalau kita macam-macam jurusan adalah sama sekali tidak ada kapal sogok sampai ulun dapat gawian bekerja bepangpang, sama sekali tidak menyogok dan tidak menerima sogok. Pian malaikat kada hadir kalau semalam waktu ulun diangkat di lantai itu ulun bersumpah demi Allah saya tidak akan memberi dan menerima dari siapapun berupa apapun dan apapun. Itu sumpah, artinya menyogok kada mau, menerima sogokan kada mau. Jadi ulun ini bupati yang kada menyogok dan kada mau disogok. Maaf bupati lah. Nyawa jadi tahu, nyawa jadi tahu, menyogok kada boleh, disogok kada boleh, dan nyawa adil melaksanakan pemerintahan di daerah Martapura. Buktinya orang yang cuci darah itu kada dipungut bayaran. Diulang lagi, orang cuci darah kada dipungut bayaran karena mesinnya itu adalah mesin rakyat untuk rakyat. Demikian dua orang direktur rumah sakitnya tidak mengambil penghasilan karena sudah ada gaji tertentu. Jadi ulun kada hendak menyakiti orang yang sudah sakit. Orang yang jaring kada ulun ulah sebagai dagangan. Patut juga ujar malaikat ini hendak masuk surga. Di mananya tahu nyawa tahu jadi nengka itu. Lamun hendak jadi pegawai masuk surga kayak ini. Di mana nyawa tahu kayak itu? Ini pas sudah gitu nyawa ini pas sudah. Di mana tahu? Lawan ulama. Jangan pada dulu pada perguruan mundur. Datang pulang ini pina uyuh jadi. Kenapa anak masuk surga berdahulu? Ulun orang susah, fakir, miskin, garing pulang, jangan hendak berobat, minta urutan aja kada wani beki apa urutan. Kenapa? Kada bisi amplop, apalagi duitnya. Ini orang fakir, miskin, nang sabar. Ulun pian tahu lah, sakit parut aja kada wani bahabar. Kenapa jadi kada bahabar nyawanya mereka? Karena orang nama elangi kada ada. Kemana ulun bahabar? Patut juga jalan malaikat ini orang yang sabar ini, orang fakir miskin sabar. Patut masuk surga dulu nih. Nyawa tahu di arti sabar kayak ini, arti sabar kayak ini. Di mana tahu? Lawan ulama. Mundur, kada boleh dulu kada perguruan. Jadi artinya nang berperanan gamal itu nang tukang lajari ini sifat dagang nang masuk surga gara-gara guru melajari cara berdagang lalu halal. Guru kalau bakasnya melajari itu nang syukur pada sugi syukur nang mati syahid nang pegawai nang susah semuanya pimpinan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah
lamun nang 72 tadi itu kasusnya itu nang kisah-kisahkannya orang nang bagasak-bagasak hendak masuk surga. Jadi berterima kasihlah kepada orang yang melajari kita di bidang masing-masing, nang jadinya kita menjadi orang yang bujur, lepas daripada segala kesalahan. Kada tentu nih orang yang jahat-jahat kan ini, kada tentu bisa berubah di akhir umurnya, bisa husnul khotimah. Jadi jangan gadui orang. Itu pang tadi ujar arwah ayah tadi sesudah masuk surga guru manukan berkat guru masukkan masing-masing ada yang di Firdaus, ada yang di surga Adan, ada yang di surga Darussalam, macam-macam. Sekalinya jar arwah ayah tahu lah nyawa yang di Firdaus itu yang paling tinggi, orang yang di surga yang di bawah bahaya semalam aku jar nang kainya jua amalan, nang kainya jua gawian, aku tak ke atas jua. Sudah dalam surga masih aja ada lagi rasa penyesalan. Apalagi mati aja belum sudah kakalangkang ketawa. Mati aja belum melihat orang maksiat orang dasarnya wajuan neraka. Sekampungan neraka ini unda aja masuk surga sikum. Ya Allah, ya Allah, jangan nyawa kasih itu nyawa masuk neraka. Mun masuk unda nama jamin masuk surga. Allahu Akbar. Tuhan nang kabar apa ini? Ini wasiatnya. Setiap wasiat dibacakan berarti nang membacakan wasiat cagarnya meninggalkan. Sudah berapa kali ulang ini? Nang kedua orang dapat musibah garing ke kesusahan ke apakah, jangan kita merasa bergembira, hendaklah kita itu maras kasihan lawan orang yang dapat musibah itu. Jangan ditertawakan, doakan aja. Sebagaimana ulun di waktu di rumah sakit dona cuci darah, mendengar telepon ada datang, ada jiran kita sini nang di Surabaya diputus operasi sekarang juga dan sudah masuk ke kamar operasi. Jadi ujar ulun lawan polisi nang ada 4 hadir, lawan apa di sini pulang kawan, itu pulang di sini ada dokter, di sini ada perawat, di sini perawat ada banyak. Lalu ujar ulun, ayo mari kita sama-sama membaca Fatihah. Nah, karena ujar Nabi Fatihah itu apa niat? Jadi kita berniat mudah-mudahan mengoperasi di sana tuh selamat. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Baca ya Fatihah di rumah sakit. Nang di sana sudah masuk kamar operasi, bacakan Fatihah sini dulu. Kadang imung tah. Iya. Kalau kada masih jalur Jawa. Apalagi orang teh hendak cuci darah, duit kada bisi, lalu utang dulu ulun hendak cuci darah, utang dulu. Berapa nyoper lo? 1 juta. Bayarnya apabila kada tahu berapa garang bayarnya? 1 juta juga. Rugi enggak? Duit baku. Itu sama lawan ngarannya rambutan laki. Unda kada mau kada rambutan nang beranak. Jadi mau utangi lawan nyawa nang perlu gesen cuci darahnya, udah utangi 1 juta bayarnya kena nyawa. Apabila bulan ludi 1,5 juta, apabila diutang bulan ludinya 2 juta. Jadi hujan nang cuci darah baik mati jalan sudah. Daripada nang
kita utang nenek, mana sudah anak ulun sekolahnya kada kawa membayari, mana bini ulun makan pulang kada kawa, ulun aja kan hendak bawa obat mah kada kawa, kada bisa duitnya pian utangi pulang lah. Tagal sudah takdir Tuhan kain aja, memang ulun mati aja sudah ayo, ulun kada sarik jalan pian memang kada ada takdirnya. Ujar sinang mati siapa yang berdosa tuh orang sugih nang kada manulungi nih itu nang berdosa limbas las mati nang ini bininya anaknya pulang kada digandang kada digandang jadi dihimbau kepada orang daerah Martapura nang sugih-sugih bantulah orang nang garing-garing nang susah-susah dan daerah-daerah yang lain masing-masinglah membantu orang yang garing-garing di daerahnya. Dan kepada pemerintah daerah terutama Martapura, gunakanlah hasil-hasil otonomi daerah Martapura untuk membantu orang Martapura yang susah-susah. Anjuran selesai. Fa'innal a'mala bikhawatimiha, karena yang disebut amal itu yang terakhir. Yang disebut amal yang terakhir. Kalau akhirnya bagus, itulah yang disebut amal. Kalau akhirnya jahat, itu disebut dosa. Jadi ringkasnya jangan menggaduhi orang. Jangan gaduhi orang. Kita ada tahu pahabisannya orang itu. Lalu kita mengucap, unda tahu pahabisannya orang itu. Lailah Tuhan nak kabar apa nenek? Nang bersifat ilmu Allah Ta'ala. Adapun kita cuma sangka-sangka, kira-kira. Lamun menyangka orang itu mati kada beriman, sangkaan buruk. Itu nang sebicarakan semalam tanda mati kada baik manja itu buruk sangka. Naudzubillah min dzalik. Lamun ada orang dapat musibah garing, apalagi mana garing mana korupsi duit pulang, janganlah kita kada mamaras kasihan lawan orang. Atau misalnya musibah dunia. Misalnya kita melajari orang lalu pembabal, jangan kita tawakan. Orang kabulik-bulik membaca hingga sirojol, siropod, sirojol, siropod, sirojol, siropod, sirojol. Jar-jarunya dasar bumul, dasar makanannya ini kada halal nih. Abahnya wa siapa garang si anu naya cocok. Abahnya udah tahu, abahnya wa inya katuju basawung ayam jadi nyawa makan hasilnya. Ya jadi kayak ini menyambat pulang ulang sampai ke abah-abahnya terlibat. Kayaknya wa siapa garang si anu naya kayaknya wa katuju bangumelan sampai ke kai orang disambati pulang. Kalau unda abah unda wali, kai unda wali, abah unda datu unda wali sebenarnya. Assalamualaikum ya orang. Waalaikumsalam. Nyawa siapa? Ulun anak wali. Hah? Anak wali nyawa? Wali kota. Hati-hati kita. Keturunan jangan menyebabkan kita sombong. Harta kekayaan jangan menyebabkan kita sombong. Ibadah jangan menyebabkan sombong. Ilmu jangan menyebabkan sombong. Pangkat jangan menyebabkan sombong. Rupa jangan menyebabkan sombong. Pantang-pantang pak ibadat melihat orang maksiat lalu hati merasa bagus sorong padanya, balon tentu
Belum tentu. Fa inna a'malu khawatimiha. Matinya wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Kita diuji melihat orang maksiat, diuji melihat orang nanggaring, diuji nangkai mapa kita. Oleh sebab itu petunjuk dalam ini wasiat, melihat orang nang jahat jangan kita langsung maitirat, jangan. Ujar kita boleh jadi ini berubah di akhir umur, selesai. Melihat orang dapat musibah, ya kalau kita doakan mudahan inya dirubah Tuhan keadaannya menjadi orang nang sehat, menjadi orang nang sugih. Kalau orang garing doakan mudahan sehat, kalau orang nang susah mudahan sugih, nang kaya itu. Fayambaghi laka hina idin an taqula alhamdulillah alladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalana 'ala katsirin min khalaqa tafdila. Maka sugianya engkau membaca ujar guruku, ingatkanlah ujar guruku, membacanya ini di dalam hati aja. Lamun kita melihat orang maksiat itu di hadapan atau orang garing di hadapan, lalu alhamdulillah unda kada kena nyawan kena, alhamdulillah unda kada maksiat nyawan maksiat, alhamdulillah unda kada garing nyawan garing. Di hadapan inya berucap kadang-kadangnya inya gini, inya gini, inya gini. Disarikinya kita matinya ujar guru membacanya di hati aja. Nah, lamun pada baburu yang ini banyak melihat ulang garing mengambilnya kitabnya. Unda memuji Allah, nang Allah pada memberi unda benda seperti nyawa. Kitabnya dia dibawa di hadapannya membaca. Apang pada baburu, lamunnya baburu membacanya dalam hati aja. Jangan bakal rumit muntung jadinya kada tahu. Ini tatkala kita mendengar orang dapat musibah atau melihat, dan tatkala mendengar orang ada mengerja maksiat atau kita melihat seorang, bacalah nang ini dalam hati. Alhamdulillah alladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani 'ala katsirin min khalaqa tafdila. Fa inna fi hadzal qawli amanan min kulli musibatin wa fitnatin fid din wa shifaa'an min kulli maradin wa musibatin takunu fil badan walau kana makan. Maka apabila membaca bacaan yang itu tadi, ikam diberi Tuhan keamanan dari semua musibah dan semua fitnah baik agama, dan disembuhkan dari semua penyakit dan musibah yang ada di badan, apapun macamnya. Ma yuqalu lil amni min kulli musibah wa fitnah. Ini bacaan supaya diamankan Allah dari semua musibah dan fitnah, yaitu alhamdulillah alladzi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani 'ala katsirin man khalaqa tafdila. Kalau di hadapan orangnya membacanya tadi di hati aja. Jangan ada kurimit muntung nih. Fafham walazam. Ya kita kebanyakannya lah kalau merah orang garing enggak napa aja. Ya sakit badan apa harus ujar. Aku alhamdulillah ya umurku sekian, nah kada sakit berapa? Kasihan orang. Nah orang minta caranya makai kamu parutku sakit benar. Ya aku jangan tadi rasa anu pinggang rasa sakit gila. Jadi ada kawalnya ada. Orang bapak dah sakit, sorong jon aku nih. Soalnya aku yang umur sekian dulu kada pernah sakit kenapa? Sakit hati orang. Dasar bahlul dulu kita nambah lo. Fafham walazam. Maka hendaklah ikam mengerti nasihat yang di atas tadi dan hendaklah ikam pakai. Wa kun minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hendaklah ikam
termasuk golongan orang-orang yang sudah mendengar akan kata-kata maka mengikuti yang paling bagus daripada yang didengarnya itu. Ulaikal ladzina hadahumullah, itulah mereka yang nyata-nyata dapat hidayah dari Allah, dan itulah orang yang disebut pintar. Dalam kitab tafsir Jalalain, kalau kada salah ingatan, fabashshir ibadi alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah wa huwa ma fihi salahuhum. Nangaran mengikut nang paling bagus daripada nang didengar. Apa maksud nang paling bagus? Wa huwa ma fihi salahuhum, yaitu sesuatu nang menjadikan kebaikan bagi mereka. Jadi kalau kita mendengar orang berpender atau pembacaan, lalu kita ambil nang bagus sama sekali, daripada itu kita ambil napa maksud nang paling bagus tadi, yaitu nang paling cocok lawan kita, nang paling cocok lawan kita. Itu maksud ahsanah wa huwa ma fihi salahuhum menurut kitab tafsir Jalalain. Kemudian ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ulul albab menurut tafsir Jalalain yaitu ashabul uqul, urang nang baakal. Urang nang baakal. Di Qur'annya mintu fabashshir ibadi alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Surah Az-Zumar ayat 18. Asbabun nuzul ada 5. Ayat ini turun ada 5 sebabnya, sebab turunnya. Nah, pertama, Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu beriman tatkala mendengar Rasulullah. Kemudian datang Sayyidina Umar dan Sayyidina Utsman dan Sayyidina lain-lainnya, Sa'ad bin Abi Waqqas dan lain-lainnya itu, Urwah bin Zubair, ada kawan-kawannya lagi berlima mendatangi Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Limbah datang ke hadapan Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang ini mendengar Sayyidina Abu Bakar Siddiq menyatakan bahwa Siddiq beriman. Pahamlah tak? Pahamlah. Lalu nang datang ini mendengar tadi mengikuti juga. Jadi Rasulullah disuruh Tuhan nang mengikutin itu basyir itu ibadi, nang mengikutin itu hibur, jangan diberikan kabar-kabar berita-berita buruk. Setiap orang yang mengikuti itu, janganlah kita memberi kabar yang buruk lainnya. Apabila hendak berpender, mesti berita yang menggembirakan aja. Nang kadang gembirakan, stop. Jangan sampai ke telinga sendiri. Karena orang ini mengikut beriman. Dan orang itu ibadi, betul-betul hamba undak. Buktinya yastami'unal qawla wa yattabi'una ahsanah. Begitu mendengar mengikut lawan benar, yaitu beriman. Jadi ahsanah menurut asbabun nuzul yang pertama ini adalah iman. Maknanya ahsanah kan iman itu kan sholahuhum, menjadi kebaikan juga. Pahamkah? Kemudian yang kedua, setelah ayat alladzina yajtanibuna kaba'iratu
di atasnya ada. Sesudah Tuhan membicarakan masalah orang kafir, lalu Tuhan membicarakan pulang masalah orang beriman. Nah, kemudian lalu ada sahabat membaca la ilaha illallah, ya sahabat. Nah, lalu ujar Allah Ta'ala fabasyir ibadi alladzina yastami'una al-qawla benar-benar. Orang yang membaca la ilaha illallah ini hibur ya kabasa kita tak orang yang berzikir tak dihibur. Ini orang berzikir bahagian itu berzikir riyah dipadakan ria, orang berzikir dipadakan ria. Ada Quran menyuruh hibur, orang itu dihibur. Dan kita newe ini banyak nama isak rokok karitik, katuju mengaritik, paguruan seorang dikaritik juga daripada zaman wahini fitnahnya sudah. Padahal mestinya dihibur. Orang beriman dihibur. Itu tafsir nang asbabun nuzul pertama. Nang kedua asbabun nuzulnya orang yang membaca la ilaha illallah. Jadi makna ahsanah la ilaha illallah menurut nang kedua. Kalau nang ketiga Tuhan membicarakan apabila orang menzalim kita boleh membalas. Tapi kalau kita memberi maaf itu lebih bagus. Nah itu. Jadi siapa-siapa yang dizalim orang lalu ia memberi maaf, nah itulah ngaran hamba Allah. Itu ngaran mengikut yang paling bagus, memberi maaf. Maka orang ini hendaklah kita hibur. Perintah pabasir kepada orang ini. Jadi makna ahsanah menurut asbabun nuzul yang ketiga yaitu memberi maaf. Memberi maaf. Nang keempat asbabun nuzul. Allah Ta'ala menyuruh akan makhluknya, pertama pekerjaan ini nang paling berat. Nang ini ada nang keringan. Lalu inya memilih nang terberat daripada nang ringan. Nah, nang berat ini paling bagus daripada nang ringan tadi. Misalnya orang belayar. Orang belayar itu boleh kada puasa, tapi umpama puasa itu nang bagus. Jadi baik pada puasa. Padahal berat puasa di dalam pelayaran tadi. Mengambil yang paling berat, nah itu paling bagus. Jadi maknanya ahsanah menurut asbabun nuzul yang keempat ini adalah ahsanah itu yaitu fi'lul azaim wa tarkur rukhas. Mengerjakan yang berat, meninggalkan yang enteng. Menurut asbabun nuzul dan kelima, auyuh sudah, pukul 5 sudah telat makan obat. Cukup sudah 5 saja sudah tak. Pertama tadilah beriman, kedua la ilaha illallah, ketiga memberi maaf, keempat mengerjakan segala apa, nang berat ya, meninggalkan nang enteng. Dia empat. Tetapi walaupun sabab nuzulnya ayat turun tadi yang 4 itu tadi, nah ini kaidah daripada Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Kita jangan terbelenggu dengan sabab itu. Kita hendaknya mengambil umum kalimatnya itu. Kalau sababnya tadi terbelenggu memaknai ahsanah itu kepada iman, la ilaha illallah, pemaaf, lawan
mengerjakan yang paling berat. Hanya 4 saja makna ahsana. Padahal makna ahsana itu setiap apapun yang bagus. Jadi al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Matinya kalau orang belajar ilmu tafsir itu tahu ini asbabun nuzul, tapi belajar pulang kaidah, jangan terbelenggu di asbabun nuzul situ. Itu guru-guruan tuh nanang tuh belajar di sekolahan sampai ke aliyah ke tahu belajar tan itu faedah tadi itu belajar. Lama membaca di buku-buku aja, apalagi huruf Latin bukunya belum kayaknya, tapi tahu kan kaidah-kaidah itu. Jadi supaya tahu di diri, jangan terbelenggu kepada asbabun nuzul. Itu. Mesti al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Samunyaan itu adalah bakas dapat daripada guru. Tanpa guru kada kawa kita. Kemudian wa idza ra'aita insanan yuzhiru laka sadaqata wa yuqabiluka bil qawli at-tayyib wa yusirru laka bil adawati wa yaghdabuka fil ghaibati fala tahtik hadzal ghita'a wa tuwajjihhu bil jafa'i. Apabila engkau pulang melihat ada seseorang yang menampakkan akan persaudaraan kepada engkau, dan ia waktu berhadapan engkau mengatakan kata-kata yang lemah lembut, tetapi dia memusuhi sebenarnya kepada engkau, tapi di hatinya. Dibuktikan apabila inya di belakang engkau dia mengupat. Jadi kalau berhadapan memuji, kalau di belakang maiji-iji. Nah, kita terdapat orang yang kayak ini ada macam apa? Pala tahtik hadal kita. Maka janganlah ikam membuka sifatnya ini. Jangan. Nyawa pura-pura aja. Pura-pura aja mengawali Anda padahal musuh. Buktinya nyawa waktu dudukan dan kekawanan di palatar menyambat Anda. Oh, tahu kapian dia kasapa ada di antara nang dudukan tuh ada orang nang kawalan Anda itu nang menyampaikan. Oh, adalah orang nang menyampaikan kapian. Rupanya orang bapak nyambat pian tuh ada entel pian di situ. Kadanya entel bang ada entel, kadang ada entel itu biasanya kan digaji. Nah, lah apabila kita terdapat tuh jangan biar aja orang ini di hadapan kita kan mengawani, di belakang memusuhi, jangan kita bukan ini. Nang kita simpani orang ini bagus itu nang kita simpan. Itu bagus orang ini tutik itu aja. Apalagi waktu wajih bil jafat, waktu wajih itu atau kepada tahtik. Lalu engkau menghadap akan orang itu bil jafa dengan menjauhi, karena sudah tahu orang ini pura-pura aja, lalu kita berjauh dari orang itu. Kada boleh itu, kada boleh. Faqad ajallaka man ya'sika mustatir. Sesungguhnya orang yang memusuhi ikam itu di belakang, itu berarti ia masih ada menghormat ikam waktu berhadapan. Coba ya kayaknya di hadapan ikam menyatakan anda musuhinya mau apa? Masih ada lagi inya itu menghormat ikam di waktu berhadapan, walaupun di belakang inya menyambat. Nah, kayak ini cara-cara hidup begaul. Ini ngarannya bermasyarakat. Maaflah ini semestinya nang membaca kitab masalah ini mestinya humas. Jadi ulun ini kayaknya ngambil hak humas. Ini ada pegawai namanya humas.
Itu nang mengatur ke masyarakatan. Ada pegawai kesehatan ngaranna. Nah itu tak, apabila musim hujan pegawai kesehatan tuh lalu aja menyemprot saban kampungan tuh disemprot supaya jangan sampai ada terkena darah berdemam. Itu tugas kesehatan dan inya digaji tuh. Orang kesehatan tuh digaji, gajinya semuanya tuh dari rakyat untuk rakyat. Nah itu artinya biasa kan disemprot saban kampungan tuh tak? Alhamdulillah masing-masing melaksanakan tugasnya karena merasa sorong digaji. Alhamdulillah. Wa azhir lahu annaka la ta'lamu ma yaqul. Dan hendaklah ikam itu menampakkan seakan-akan ikam itu kada tahu pendernya dia. Illa ma juwajuka bihi wa bihadzal khuluqil azim fa'amil jami'a man tu'ashiru min ahlin wa waladin wa qaribin wa habibin. Nah, dengan perangai yang sangat mulia ini, nah ini nang tadi, nang cara itu perangai yang sangat mulia ini, hendaklah engkau bergaul dengan semua orang-orang yang engkau gauli, yaitu keluargamu, anak buahmu, korobatmu, dan kekasihmu. Langkah itu. Maklumlah keluarga ada kena nang hadapan tak pina model bakula mbah di belakang ya benar kalah. Nah itu. Jadi kita ambil yang bagusnya aja. Ambil yang bagusnya aja. Ambil yang bagusnya aja. Syi'run iqbal dhawahirahum wa kil sarairahum ilal muhaimin in barru wa in fajaru. Iqbal dhawahirahum, ikam hendaklah mengambil nang di luarnya aja, nang nampak aja. Kalau inya di hadapan kita tadi memuji dan inya itu mesam, itu nang kita ambil tuh. Walaupun inya itu pura-pura aja. Nang di dalam hatinya memusuh itu jangan kita pandang. Nang kita pandang zahirnya ini inya baik, itu aja udah. Wakil sarairahum ilal muhaimin, maka nang di dalam dadanya itu serahkan kepada muhaimin. Muhaimin itu nama Allah. Kita teruskan dulu. In barru wa in fajaru. Sama ada mereka itu di hatinya bagus, sama ada kada bagus, itu jangan digaduh. Serahkan aja kepada Allah. Nang kita pandang ini, nang nampaknya aja. Kalau orang nampaknya mengawani kita, ya kita kawan. Walaupun ini mengawani, hendak mengetahui apa kekurangan kita. Lalu masalah muhaimin, ini nama Allah. Serahkanlah hati mereka kepada Allah aja. Nang banggaran muhaimin. Arti muhaimin itu al-qaimu ala khalqihi bi a'malihim wa arzaqihim wa ajalihim. Yaitu Tuhan yang mengurus atas makhluknya dengan segala amal-amal mereka dan rezeki-rezeki mereka dan ajal mereka. Itu arti muhaimin, al-qaim ala khalqihi bi a'malihim wa arzaqihim wa ajalihim. Seorang yang mengurusi makhluknya dengan amal-amal mereka dan rezeki-rezeki mereka dan ajal mereka. Jadi kalau orang itu bekerja ini itu muhaimin, itu nang ampun urusan. Kalau orang itu dapat rezeki ini ada banyak, ada sedikit, rezekinya ada itu, ada ini, ada makanan, minuman, pakaian, ada duit, ada kesehatan, itu semuanya muhaimin. Jadi muhaimin semuanya dari muhaimin. Atau orang mati, atau orang yang sudah pingsan sekalinya sigar hidup pulang, itu muhaimin.
Matinya al-muhaimin al-qaim ala khalqih bi a'malihim wa arzaqihim wa ajalihim. Lalu apa pahamannya Tuhan itu mengurus wa qiyamu alaihim biqtilahi wastilaihi wa hifdhihi. Itu Allah Ta'ala melihat lawan semua makhluknya ini, dan Tuhan itu selalu menguasai makhluknya. Dan yang ketiga pahabisan, Tuhan menjaga makhluknya ini. Itu al-muhaimin yang sebenarnya adalah melihati dan menguasai dan memelihara atau menjaga. Kalau orang telah mandi, limbah mandi lalu baudu, limbah baudu lalu sembahyang, limbah itu masuk di kamar sendirian, jangan ada orang lain, lalu membaca ya muhaimin 100 kali. Sambil membaca, sambil membayangkan apa yang dimaksud. Niscaya diberikan yang dimaksudnya, dan diberikan Allah Ta'ala mulia hatinya, dan diberi Tuhan tinggi derajatnya di sisi Allah. Ini kalau ada yang hendak masuk kholwat karena merasa sudah tua, kada tapi kawan lagi kawan-kawan, ayo mandi dulu, mandi baudu sembahyang 2 rakaat. Limbah itu hanyar jamul khatir, artinya jelaskan apa? Menyatukan tujuan. Apa tujuan? Supaya aku nih, artinya diampuni Tuhan dosa, dan supaya aku diambil Tuhan ke hadratnya, umpamanya. Nah sudah ingat tekanan itu. Lalu ya muhaimin, ya muhaimin, ya muhaimin, ya masyarakat. Tapi jangan ada bertujuan. Sudah tahu tadi, apabila mandi, baudu sembahyang di tempat khalwat sendirian, jangan ada orang lain, baca 100, hasilnya nang itu jangan lagi aku membaca ini supaya nang itu tadi. Jangan disekutukan. Allah Ta'ala jangan disekutukan dengan fadilatul a'mal. Kayak kita minum banyak kehausan, lalu saja aku minum karena Allah dan supaya hilang haus. Jangan supaya hilang haus itu ditinggal aja. Saja aku minum banyak karena perintah Allah washrabu. Itu aja. Aku nak minum karena perintah Allah dan supaya nyaman juara kungan. Jangan disekutukan Allah dengan yang lain-lainnya. Karena Allah jangan disambung dengan lain lagi. Coba mari sama-sama kita melatih nang iya karena budu itu bojo-bojo. Jangan iya karena budu wa itu wa ini. Baik pegawainya maupun pedagang pengusahanya, maupun orang jadi gurunya, maupun orang beribadatnya. Mudah-mudahan selamat. Jangan ada ditarik oleh hal, jangan ditarik oleh makom, jangan ditarik oleh azwaq, dan masih Allah pada umumnya. Kita hendaklah ditarik Allah, jangan ditarik nang lain. Wala tatma an yakuna laka sirri wal ilaniyati sawa'an fa inna hadha mimma la yakun. Dan janganlah engkau itu mengharap-harap di hati bahwa keadaan orang bahadapan ikam dan di luar dari ikam samanya. Jangan harap, karena harapan ikam itu
fa inna hadanang sawaan ini mimma layakun, daripada sesuatu nang kada hasil. Emang sifat manusia nang wayah ini bahadapan lain di belakang lain. Kalau kita hendak mencari manusia nang di hadapan kita bagus, di luar bagus juga, kada bakal terjadi. Bah macam apa? Ambil nang waktu berhadapannya aja, yang bagusnya aja. Nang di belakang macam-macam, ingin menyambatnya di tanah macam-macam, kabar berita di tanah, jangan didengari, jangan. Biar aja. Serahkan kepada Allah aja urusan itu. Kadang-kala kita hendak membersihkan semuanya diri kita, apalagi diri orang. ولا تحزن ممن تقرب أنت إليه بالمودة والملاطفة ولين القول وطلاقة الوجه وهو يتبعد عنك قلبا وقالبا فإن ذلك في الغالب مما لا يجدي. Dan lagi jangan engkau bersedih hati daripada orang yang engkau sendiri berbuat baik kepadanya. Pertama, engkau mengasihi. Kedua, engkau lembut dan kata-kata lunak, dan muka engkau, wajah engkau bersinar-sinar. Tetapi inya membalas, ini misalnya orang laki bini aja, nang laki ini berbuat baik, lemah lembut, kata-kata lembut juga, muha mesam. Si bini ini lain, membalasnya yataba'adu anka qalban wa qalaba. Si bini ini hatinya berjauh dari engkau, bahkan awaknya aja meninggalkan lawan ikam berjauh, padahal ikam sudah berbuat baik macam-macam. Si inyanya nang membalas dengan berpaling lawan ikam berjauh, atau keluarga kita ongkosi keluarga sekalinya inyambah di ongkosi pero berjauhan banget pas lebih balik ongkos makin berjauh. Umpama macam apa kita, janganlah engkau sakit hati. Kalau terjadi kayak ini jangan sedih. Kenapa? Fa inna dzalika fil ghalib mimma la yudi. Lamun ikam sedih itu kadang menghasilkan perubahan. Kada ada faedahnya. Mimma la yujdi, mimma la yufidu. Nang kada memberi faedah. Idis safatu la tanadi. Karena batu nang keras la tandi kada bisa mengeluarkan banyak. Batu maulah mengeluarkan banyak. Artinya orang nang tadi sama lawan batu. Kadada keluar di diri batu itu banyak. Jadi kalau kita mengharap lawan batu supaya batu mengeluarkan hujan, mustahil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al arwahu junudun mujannadatun fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Bermula jiwa antara laki bini nih, atau antara badan sanak atau lawan bakula warga, masing-masing kan punya jiwa. Jiwa itu junudun mujannadatun, ulufun mu'allafatun, yaitu rombongan-rombongan nang masing-masing berkumpul, berkelompok-kelompok. Jadi roh itu rombongan yang berkelompok-kelompok. Sekelompok sini, lain-lain berkelompok-kelompok. Fama ta'arafa minha ikhtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Maka apa yang berkecocokan daripadanya niscaya ia berkasih sayangan. Nah, walaupun kada berkula tapi cocok, rohnya itu cocok, lalu aja alahan pada bakula. Ada yang bakula kena tapi rohnya kada cocok, nah rangga
memegang. Ujar Rasulullah, wa ma tanakara, dan roh nang kada cocok minha ikhtalaf, niscaya basulisihan. Ya, jadi bukan karena hitungan guru belum datang latihan ya anak kawinan nah ngarannya lelakiannya si Ano, ngaran babinnya si Ano, coba pang hitung makan napa pinainya bagus saja kata kada ada urusan nang hitungan kumpulakan huruf lakin kayak ini lo bini gini itu berapa kumpulnya sekian, itu kurang sekian jumlahnya sekian, menunjukkan bahwasanya nang laki-laki kada beranak nang bininya insyaallah umpamanya kada asi nang di asi ini hadisnya nah. Jadi kita telah apabila lawan nang sanak roh kita akur ya kan iya nang serantang seruntung lamangnya kada baakuran ya Allah mahnya tak dapat ginya mahnya tak dapat ginya padahal badang sanak sama keluarnya di situ juga tapi nang roh kada cocok. Jadi jodoh itu adalah roh tadi. Belanja roh hanya bakal kecocokan. Kawinnya, lamun inya kada cocok rohnya, biar sudah akad nikah, lalu betate buka sikum, sudah betate di palaminan buka ke hutan. Ini kada apa lagi ya, ini mesti gawian yang berjanggut itu aja. Ilmu hitam, kadinya pang dasar hatinya kada cocok. Nang sudah cucuk jua tah hati lah, sudah berpacaran berpuluh-puluh tahun, sudah sama paham sudah, ini mengerti hatinya, mengerti hati, ini 100%, ini 1000% mengetahui sama sudah. Lalu artinya kan ada lagi pilihan hanya itu jua, nang ini kan ada pilihan itu jua sudah kawin. Sekalinya kenapa bisa berpisahan juga? Karena namanya jin makhluk bisa ba'al alam mutaghayyirun. Sifat alam bisa bau robah-robah. Jadi kada perlu bingung apa yang dipikirin. Napa maknanya pamata arapa ay mata wafaqa hunaka fi alamil arwah ikhtalafa huna fi alamid dunya wa hasarat bainahuma al mawaddatu wal qurbatu wal unsu was suhbatu wa ma tanaqara minha hunaka fi alamil arwahi hasarat bainaha huna al muba'adatu wal qati'atu wal wahsatu. Apabila bersesuaian di alam arwah sana roh tadi, niscaya di alam dunia ini terjadilah berkasih sayangan dan bahampir-hampiran dan kawan-kawanan. Adapun kalau di alam arwah sana sudah inya tuh kada baparakan, maka di alam jasad ini, di dunia ini timbullah bajauh-jauhan, timbullah berputus-putusan hubungan, timbullah balisah apabila mendapat. Apabila datang nang si kune, lu buka aja nang ini, kada mau dapat. Karena memang di alam arwah rohnya memang kada cocok. Di sini kada mau cocok. Jadi kita kadang bingung kalau orang nang baparakan kita itu nang cocok rohnya di alam arwah, nang bajauh bang kada cocok di dalam arwah. Mintu aja, kenapa pusing-pusing? Namanya pala tad'ab nafsaka, jangan ikam menyusahkan diri ikam. Nang jauh hendak diparakakan, nang baparakan jangan hendak dijauhkan. Karena nang baparak ini cocok, nang bajauh itu ada cocok, lalu bau uyuh nang jauh hendak diparakakan, nang parak kejauhan, jangan tuh nyusahi aja, menyusahi aja. Wala tadrib fi hadidin barid, ini contohnya lah orang Hadramaut. Jangan engkau memukul besi namun rahatan inya karas dingin. Besi dingin dicatok maulah. Kan dipanasi dulu, mbak dipanasi lama hanya dicatok, hanya mau jadi landing parang.
Artinya mustahil besi nang karas itu dicatok na ulama. Ini kata-kata ulama Hadramaut, apabila orang tuh pangarasan hatinya data drep hadi di baret. Artinya jangan nyawa maharap nih orang ini tahukah ini karas. Kalau kau dilamani wala tatlub ma lasta lahu biwajib, janganlah engkau menuntut sesuatu nang kada kawa engkau mendapatinya. Mau yuhe awak aja hendak mengacak ambayang macam apa kepikiran ambayang hendak dikacak di mana Pak sasar kita memarah sasar berjauhnya. La siyama in khalaqahu da'ul hasad, apalagi orang nang berjauh ini nah ada di dalam dirinya itu dendam, atau ada di hatinya hiri dengki. Waduh, kalau orang ada dendam jangan kita harap inya mau baparak, kalau ada hiri jangan harap inya baparak. Kalau hasil jangan gaduhin orang habisnya. Orang berparak, orang berjauh, tuntung. Lamun akur aja penglah lawan nasihat kan. In khalasau da'ul hasad alladzi idza khalaqad dina fasad. Fasadu dia kan. Alladzina idza khalaqad dina fasadu. Apabila mencampuri ia si hasad tadi akan kurang-kurang nang rusak jua. Ini kesannya nih orang lelahiri mesti aja kawalannya nang pahirian jua, rombongannya nih rombong nang pahirian jua, lalu ikam nang dihirinya, maka hendaklah ikam jangan mencari jalan di mana supaya orang itu baparak lawan aku, jangan. Wahanal ruha wal jasad. Nah, hiri itu jawabnya idza khalaqa wahana, itu jawab idza. Wahanar ruha wal jasad, apabila sihiri masuk ke dalam hati niscaya merusak akan hati dan merusak akan awak. Orang hiri itu tahulah hatinya kada nyaman, awaknya pang lalu rusak juga. Rusak awaknya itu ya diantaranya ada perubahan. Nah itu. Fa inna dzalika insana la yaqbalu fi musalahatika sulfan wala adla. Maka manusia yang hiri itu kada mau ia menerima cara apapun jalan apabila kita hendak berakuran. Macam apa aja kita mencari jalan supaya berakuran, ini kada menerima. Kalau sudah hiri ada di hatinya. Lihat orang-orang bermadu aja tak. Setengah mati hendak diakurkan macam-macam yang kada mau. Inya dasar memang ada hiri di hatinya kada mau berakuran. Lamunnya hatinya bersih tidak ada hiri, biar kada diakurkan ya. Anak bini nang tuhata, bini nang anom nang maharago. Anak bini nang anom, bini nang tuha nang maharago. Sehingga bini anak nang bini nang anom menyambat umanya akhirnya terpaling. Karena sudah nang berdua ini kada ada hiri lagi di hati. Tapi kalau bahirian ya Allah, subhanallah. Kada ada harapan kawan di satu waktu. Kayak apapun caranya kita kada akan menyatukan. Sarfan wala adlan, dengan apa cara pun. Itu aja sudah maknanya. Wala yusafika jiddan wala hazla, dan kada mau ia mencintai ikam, baik inya menghendaki maupun inya kada menghendaki. Pokoknya kada ada harapan inya itu sudah kawa diakur dan kada kawa inya itu mencintai kita. Bebungulan aja kita mengharap-harapkan nang kada ada cegar dapat dua. Qala syair kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adakan an hasabi. Samunyaan pertengkaran bisa diakur kecuali pertengkaran yang timbul dari orang yang bahiri-hirian. Ini percuma mengakur. Jadi kalau misalnya ada dua partai hendak kita satuakan kada bakal. Kalau
di antara satu ini ada menghiri. Apalagi kalau duanya berhirian, hendak dijadikan satu, pada mau. Kada mau. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka an hasadi. Wala ta'jab mimman yahsulu 'alaika min al-'adza minhum wal muqata'ati wal 'adawati wal mujanabah. Dan janganlah ikam merasa ganjil daripada sesuatu yang hasil di diri engkau daripada gangguan-gangguan orang dan diri. Kalau orang hiri tak mengganggu dengan untungnya, dengan apa, dengan apakah, jangan bingung, memang kayak itu sifat orang hiri. Wal muqata'ati, dan kada lagi menghubungi ikam, memang sifat orang hiri kayak itu. Wal adawati, apalagi memusuhi pulang, memang sifat orang hiri. Wal mujanamati, dan menjauh daripada ikam, itu memang sifat orang hiri. Wa khususan al-mu'asirah. Nah, teristimewa lagi apabila yang hiri itu al-mu'asirah. Mu'asirah ini adalah fa innahu la yunasir, maka mu'asir kada bisa menjadi pendukung kita. Apa makna mu'asir? Wa huwa alladhi yadda'i annahu mithluka wa khairun minka. Orang ini mengaku dirinya sama lawan ikam, malahan pengakuannya inya lebih daripada ikam. Ini misalnya aja orang alim, lalu ada orang lain mengaku alim juga, malahan lebih alim daripada yang ini. Nang ini nang mahiri, nah ini musuh berperbangan. Ini ada orang alim, nang ini mengaku alim, bahkan mengaku lebih alim lagi dari belum ini, lalu mahiri lawan ini. Kalau ada harapan baik, siapa aja yang mengaku kepada itu ngarannya mu'asir. Mu'asir. Wa nasibaka atau kepada mu'asirah. Nah, nang kedua lagi nang jangan ikam harap kawa diatur, yaitu nasibaka alladzi tarji'u anta wa huwa ila abid. Arti nasibah ini seorang yang kembali engkau dan ia kepada satu datu. Sapuhun sadatu. Apabila sadatu mintuna lah ada hiri, misalnya sapupu sekali hiri lawan kita, padahal sapupu sekali kuitan benang sana, tapi inya hiri, wah ini musuh berat, musuh paling berat sudah. Ini ngarannya gunting di dalam kantong.